Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le g'a mawˬ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw lo k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ, teˇ g'aˇ le le. Laiˉ awˬ hk'a dehꞈ teˇ k'o maˇ daꞈ teˇ hkui teˇ laiˉ, teˇ hkui teˇ laiˉ hpaw chehˇ ve yaꞈ kuˉ kaꞈ le. Maˇ daꞈ laˇ k'o shaˍ ma fehˉ liꞈ, nawˬ chi k'oˆ laˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ laˇ k'o le. Chi hk'e k'ai ve chi teˇ hkui, chi teˇ hkui teˇ kaˇ chehˇ le. Chi teˇ hkui teˇ awˬ laiˉ teˇ maˬ k'awꞈ pa ve, maˇ hk'e te g'a pa yehˇ ve laiˉ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve pa taw leh, hk'e k'o awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le g'a mawˬ daꞈ ve, yaꞈ puiˉ teˇ haˉ G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw leh awˬ hk'aˇ bon laˇ ve awˬ g'uˇ naꞈ taˍ ve naˉ, awˬ g'uˇ naꞈ, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ ve cawˬ hk'oˆ cawˬ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ kawˆ daꞈ leh bon lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ taˍ gu chehˇ ve yaꞈ nyi te laˬ ve a laˬ hk'e teˇ g'aˇ pa hpaˇ la ve le. Hk'e k'o awˬ bon teˇ g'aˇ le le chi sheh k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ la heˆ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn k'o chi hk'e te, teˇ g'aˇ le le awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ sheh k'ai laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ chawˇ ve teˇ hkui kaˇ teˇ hkui maˇ kaˇ te leh, awˬ bon uiˍ la chi meh so taw ve shaˍ laꞈ ma shehˉ laˬ naˉ, awˬ g'aˇ liꞈ hpu caweh heˆ ve, teˇ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ, shaˍ laꞈ saˇ mehˍ, shaˍ lonˉ saˇ mehˍ le. Shaˍ lonˉ saˇ mehˍ hk'e yaˇ awˬ moˍ yaˇ, yaˇ paˍ ve teˇ g'aˇ le le teˇ hkawˇ k'a ve chiˇ mvuh laˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Eˬ, k'o leh a, shaˍ lonˉ shaˍ ma lonˉ naˍ hawˉ meuˇ laˇ ve, bon lawˬ laˇ ve maˇ mawˬ daꞈ mawˬ jaw shaˍ ma lonˉ naˍ hawˉ meuˇ k'awꞈ ve, yaꞈ puiˉ bon lawˬ k'ai laˇ ve, awˬ bon jaˇ te sheh liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai chehˇ a teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a te chehˇ ve hiˆ hiˆ naˇ naˇ, G'uiˬsha bon pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ g'a te chehˇ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ lawˇ peuˬ, tawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le chehˇ a, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ Australia ve awˬ viˉ lonˉ teˇ hpaˍ chehˇ a, hk'e ve awˬ shiˍ laˬ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ mawˬ le. Awˬ meh maˇ k'oˆ maˇ jaˇ-oˬ leh, hk'e k'o maˇ miˬ hk'e htaꞈ hk'a ceꞈ chehˇ cehˬ k'awꞈ hk'a peu-eˬ taˇ la mawˬ naˉ, maˇ ceˇ hpawˇ taˍ leh hk'a peu-eˬ taˇ la caˇ k'oˆ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ nyi chaweh ve awˬ hk'aw awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve liꞈ hpu taw leh cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 te leh 13 hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hk'aˇ kuˬ hawˉ maˇ te laˇ pa taw leh ngaˬ teˇ oˇ ve te ve, teˇ hkui ngaˬ oˇ ve te maˇ sheh, sheh tiˉ ve te maˇ naˉ, oˇ ve te laˇ g'a k'o teˇ te peuˬ teˇ k'awꞈ sheh g'a k'awꞈ hpehꞈ, teˇ hkui k'awꞈ te laˇ k'awꞈ hpehꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ awˬ lonˉ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn lehˬ ma le k'o tehꞈ, awˬ bon awˬ bon le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ liꞈ hpu taw teˇ geh g'aw shaˍ le. Liꞈ hpu taw teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ shaˍ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 9 te leh 13 hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ kanˉ te hkuiꞈ ve pa taw aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon cawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teh taˍ laˇ peuˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ shiˍ g'a ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui te keunˍ ve kanˉ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a te g'a ve htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ ca g'a ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh, ha lehˬ ha k'a chehˇ leh, ha lehˬ ha k'a chehˇ, ha lehˬ ha k'a chehˇ leh dawˇ sha cawˇ ve yoˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ lonˉ ma teh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ awˬ lawn lonˉ ma teh ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hkuiˉ puiˍ ve teh leh dawˇ nyi gaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ k'oˆ ve chi hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve. Hk'e k'o laꞈ shawnˍ k'oˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ te leh dawˇ nyi a le. Aˬ htoꞈ ma hkawˇ te leh k'aꞈ dawˇ k'aꞈ dawˇ nyi a nyi naˉ laꞈ shawnˍ k'oˆ ve chi a veuꞈ maˇ g'a naˉ laꞈ shawnˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi veuꞈ maˇ g'a. Shu piˇ laˇ htaˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Roˉmaꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ a ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ awˬ bon maˍ puiˉ a, teˇ hpaˍ awˬ kanˉ te puiˉ a, teˇ hpaˍ awˬ ka piˇ puiˉ a k'oˆ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve a mawˬ hpehꞈ. Chi pa taw laꞈ shawnˍ k'oˆ ve chaw veuꞈ maˇ g'a, veuꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ naˉ, veuꞈ g'a hk'e k'o, veuꞈ heuˆ a gaˇ ve le. president te g'a k'o, president te ve hk'awꞈ ma piˇ tuˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'e k'o, oˇ htaˇ kaꞈ ceh, htaˇ po heˆ a ve leh bon ceh leh le. Liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve teˇ htaˇ yawˇ chi k'aw jaw hk'oˆ taˆ laˇ ve chi hk'aˬ shu ha lehˬ jaˇ-oˬ. Yawˇ hk'e le chaw tcuhˉ tcuhˬ Laˇ huˍ yaˇ hk'aw tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hk'e le hpehꞈ gaˇ k'oˆ leh ca vuiˬ heuˆ kaꞈ maˇ g'a ve naˉ. Chi pa taw leh laꞈ shawˍ g'uiˬ ve laꞈ shawˍ k'oˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca te leh ca dawˇ nyi leh maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh laꞈ shawˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shu ceh tiˉ piˇ laˇ g'a le k'oˆ ve teˇ htaˇ yaꞈ puiˉ ve chi teˇ ve teˇ ve ka naˉ ve shehˆ k'awˇ te leh teˇ chi shehˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ hui teˇ g'aˇ le le a puiˉ bawˬ lawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'oˆ nyi kaꞈ naˬ beuˬ lonˉ awˬ pa taw leh awˬ hpehꞈ haˍ leh tuꞈ htaꞈ haˍ g'awˇ ve, a e kaꞈ laˬ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve. Naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ ve k'oˆ hk'a shuˍ, G'uiˬsha chi awˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'oˆ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Yaˇ paˍ awˬ laꞈ sheh chehˇ nyi, yaˇ miˇ awˬ laꞈ sheh chehˇ nyi piˇ laˇ. Chi a, G'uiˬsha piˇ laˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui chi awˬ g'awˇ baˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a. Suhˆ teꞈ a k'oˆ kaꞈ, aˉ chu tcuhˍ jaˇ naˉ le. Teˇ pawˆ chi a yuˬ leh mawꞈ k'aw hk'aw k'awꞈ hkui a k'oˆ kaꞈ, caˇ maˇ g'a g'uˇ ve. Maˇ chaw hk'a biˇ chehˇ ve leh chi a shiˍ tuˬ le. Suh leh shu sha leh yuˬ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ awˬ pa taw leh ngaˬ hui awˬ g'awˇ baˬ k'awꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui chi hk'e te chi teˇ yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve leh chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ yoˬ. Ngaˬ hui g'awˇ baˬ maˇ hpehꞈ. Suhˆ teꞈ a kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a. Caˇ keu a k'o ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ tcuhˍ ve. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leuˉ leh ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ a ve yoˬ le. Chi pa taw leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a laꞈ shawˍ piˇ laˇ chehˇ ve, laꞈ shawˍ chi ngaˬ hui ca vuiˬ yuˬ leh maˇ g'a k'oˆ ve chi a chi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ nyi ve teˇ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve nyiˇ ka naˉ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha te hpanˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chaw teˇ ceuˬ le hk'a peu-eˬ te hpanˍ ve, mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'a peu-eˬ, meuꞈ hkui ha pa, laˇ tsuhˇ iˉ kaˆ lawˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te hpanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi yawˇ te hpanˍ htaˇ chi oˇ ve naˉ, dawˇ nyi tuˬ hk'a dehꞈ cawˬ teˇ maˬ chi maˇ le k'o, G'uiˬsha chi yawˇ te hpanˍ htaˇ chi chaw yaˇ chi yawˇ ve awˬ shaˉ meuˆ keu ve yoˬ k'oˆ ve, tawˇ teˇ hkawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo mawˬ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve nyiˇ ka naˉ suhˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chi yawˇ te hpanˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve mawꞈ k'aw ve awˬ shaˉ te leh meuˆ keu leh a shaꞈ teꞈ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve chi, yawˇ ve laꞈ shawˍ chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui shiˍ tuˬ a yeˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve shehˆ te leh k'awˇ awˬ hk'oˆ lo taˍ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ ve htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ kanˉ te hkeuꞈ ve pa taw leh aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le ce. G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ te laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ la le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e ceh ceh kanˉ te hkeuꞈ ve pa taw leh, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha chi ngaˬ hui te hpanˍ laˇ ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ teˇ htaˇ, chi teˇ hk'aˇ G'uiˬsha chi chaw yaˇ te hpanˍ ve teˇ htaˇ awˬ lawn cawˬ ve, awˬ lawn leh awˬ bon k'oˆ ve chi, chi teˇ ka naˉ ehˉ chi teˇ taw hk'aw awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, awˬ lawn leh awˬ bon. Chaw teˇ g'aˇ mawˬ tawˍ kaˇ chiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˬ tawˍ kaˇ k'oˆ ve chi, chaw teˇ g'aˇ chaw te leh oˇ shiˍ k'oˍ piˇ tuˬ awˬ bon hpehꞈ ve. Hk'e k'o mawˬ tawˍ kaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve chaw te leh oˇ shiˍ k'oˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ tawˍ kaˇ taˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve, oˇ ve caꞈ hkui chi htaꞈ taˍ hpehꞈ la piˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ ceh ceh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon ca hpehꞈ maˇ g'a naˉ. Chi pa taw leh, awˬ lawn leh awˬ bon chi htaꞈ shiˍ tuˬ a yeˇ uiˍ ve. Ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chaw yaˇ ve to nuˇ to shaˆ maˇ shuˍ daꞈ ve, to nuˇ to shaˆ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ chi, awˉ k'aˍ nuˇ vaꞈ g'aˆ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma shiˍ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, awˬ bon a teˇ g'aˇ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ caˍ yaˇ gaˬ k'o, awˬ caˍ piˇ yaˇ gaˬ k'o yawˇ laˬ ve, awˬ bon shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ chi teˇ hpaˍ hk'aw teˇ hk'aˇ laˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi teˇ hpaˍ hk'aw teˇ hk'aˇ laˬ ve k'oˆ ca, awˬ bon chi teˇ hpaˍ chaw yaˇ to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ nyi naˉ, dawˇ nyi maˇ g'a yoˬ teˇ hpaˍ. Chi pa taw leh a, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve hk'aw lo awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn a pa taw leh awˬ bon hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ bon a ceh tiˉ shiˍ ve chaw yaˇ hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha te hpanˍ ve chaw maˇ heˆ. To nuˇ to shaˆ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nawˬ hui nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ awˬ lawn cawˬ pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpehꞈ tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ nawˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ chi teˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ g'aˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon nawˬ hui hkanˍ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha chi a chi hk'e te k'oˆ laˇ ve a, cuˇ yiˍ piˇ ve, a ve awˬ lawn mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ teˇ maˬ tawˆ la ve, aˬ htoꞈ ma te shiˍ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui kaꞈ chaw yaˇ yoˬ naˉ, shiˍ paˍ meh uˉ ve meh cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi yawˇ te hpanˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ tcuh laˇ maˇ hpehꞈ. Shiˍ tcuh laˇ hpehꞈ k'o kaꞈ ngaˬ hui chi G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ ve naˉ le. G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e te pa taw G'uiˬsha chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ tcuh laˇ maˇ g'a k'oˆ ve chi, G'uiˬsha chi yawˇ te ve mawˬ hpehꞈ a. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma te bon g'a lawˬ le. Aˬ htoꞈ ma te oˉ k'oˍ g'a peu le G'uiˬsha le. Aˬ htoꞈ ma te k'oˆ ve G'uiˬsha chi cawˬ la le. Anthropology k'oˆ ve chaw yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpehꞈ la ve awˬ lawn a, ngaˬ hui ca dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ hkuiˉ puiˍ chaw yaˇ chi a, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˉ veuꞈ ve chaw yaˇ maˇ heˆ a le, chaw yaˇ taˍ hpehꞈ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ tcuhˉ ve mehˆ hkehˍ teˇ g'uiˬ maˇ cawˬ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˉ maˇ cawˬ. Heh puiˉ heh hk'aw hk'e te chehˇ leh, haˉ k'oˍ hk'aw hk'e te chehˇ leh, to nuˇ to shaˆ hk'a shuˍ chi hk'e te hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, chaw yaˇ taˍ hpehꞈ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te le, kawˆ puiˉ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te kawˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ toꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ ve. Aˬ miˍ chaw yaˇ ceh maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw hk'oˆ lo k'oˆ aˬ miˍ toꞈ kawˆ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ ve. Miˬ hiˆ a laˇ k'o kawˆ ve. Yaꞈ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ miˬ hiˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ maˇ k'oˆ le k'oˆ teˇ htaˇ, chehˇ a k'oˆ piˇ mehˍ, chehˇ a k'oˆ piˇ mehˍ k'o, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ teˇ htaˇ, miˬ hiˆ a laˇ ve teˇ htaˇ awˬ hawˉ ve neˇ, awˬ hawˉ ve neˇ cawˬ ve ceˇ. Neˇ chehˇ a maˇ k'oˆ piˇ k'o, yehˬ hk'a peu-eˬ hiˆ baˬ la k'oˆ ve chi hk'e le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi hk'a gaˬ chi hk'e cawˬ chehˇ shawˍ naˉ. Chi hk'e pa taw leh a, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha g'a ca le. Aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha g'a ca le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ ve, yawˇ htaꞈ kawˆ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma g'aˇ hteꞈ uiˍ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi yawˇ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ laˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma shiˍ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi teˇ ceuˬ le le shiˍ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha te ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui teˇ ceuˬ le shiˍ maˇ g'a k'oˆ ve a, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o leh meuˇ teˇ maˬ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, chi pa taw leh chi G'uiˬsha te laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha pa ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ha pa ngaˬ hui G'uiˬsha te a laˇ ve, G'uiˬsha te a laˇ ve ngaˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suh leh haꞈ shaˉ tuˬ, nyi hk'aˇ suh leh caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ tuˬ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha chi ngaˬ hui chi hk'e te maˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi ngaˬ hui hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le shiˍ tuˬ awˬ pon leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha pa te chehˇ. Awˬ lawn k'o nawˬ hui te g'a ve kanˉ teˇ chiˉ maˇ cawˬ. Kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ uˉ peunˍ ve yoˬ, ngaˬ te ve yoˬ, ngaˬ sheh k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ hui a, nawˬ hui ve a shaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ meuˆ keu ve yoˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ hui ve a shaꞈ ngaˬ meuˆ keu pa taw leh chaw yaˇ leh to nuˇ to shaˆ peu daꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh nawˬ hui a, ngaˬ nyi ma uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ piˇ laˇ, nawˬ hui a kawˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ kawˆ puiˉ ve teˇ htaˇ nawˬ hui nyi ma uiˍ jaˇ tuˬ. Awˬ lawn k'o ca dawˇ nyi ve teˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ chi teˇ hkui chi awˬ k'awꞈ chi suhˍ chi k'awꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve naˉ, miˬ guiˬ hk'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ chi teˇ ha hk'awꞈ g'a teꞈ a laˇ, nyiˇ ha hk'awꞈ g'a teꞈ a laˇ k'oˆ laˇ k'o, nyi ma g'aˇ hteꞈ uiˍ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha te ve kanˉ ngaˬ hui a maˇ shiˍ tcuh laˇ. G'uiˬsha yawˇ hk'a peu-eˬ haꞈ shaˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi. Chi pa taw leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ chaw yaˇ taˍ hpehꞈ leh htaˇ kaꞈ piˇ laˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi leh, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw meuˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ g'a chehˇ leh g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le chi lehˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ awˬ k'oˆ ve htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 hk'aw ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te tuˬ k'ai jaˇ ve yehˬ miˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpaw laˇ ve yoˬ. Tawˍ taˍ shehˍ hpaˇ htawˇ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te Pawˇluꞈ chi awˬ g'aˇ piˇ a laˇ ve. Hk'e k'o leh meuˇ hpawˇ a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve, chi pa taw leh cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, chi hk'e liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi ve teˇ htaˇ le, a htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui kanˉ te hkeuꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui a htoꞈ ma te awˬ bon cawˬ le ce. Ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ ca g'a ve mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a te chehˇ cawˇ ve yoˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ tuˬ, nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va puiˉ tuˬ awˬ pon ca maˍ laˇ ve yoˬ hehˉ tehꞈ, cuˇ yiˍ shehˍ hpaˇ lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ k'ai jaˇ ve yehˬ miˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpaw ve yaꞈ hk'aˇ, haˍ kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve chi hk'a peu-eˬ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le yaꞈ puiˉ g'a mawˬ daꞈ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Laiˉ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ pa taw nawˬ hui teˇ g'aˇ le lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ le. Teˇ laiˉ peuˬ teˇ laiˉ chiˇ aꞈ ve htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve pa taw leh, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ le g'a kaˇ ve, g'a kaˇ ve hk'e ceh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ tehꞈ awˬ leh meuˇ hk'e te tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh yaꞈ puiˉ ngaˬ hui jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh Reverend Hteˇ Aoˬ yawˇ sheh k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ le. Bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui Zoom hk'oˆ te leh awˬ hk'e jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ g'a tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu nyiˇ tawn htaꞈ ngaˬ awˬ to g'aw tuˬ yoˬ. Awˉ lawˉ pon teˇ tawn hk'e, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ ehˉ 53, 54 leh 56 hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ na tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu ve awˬ shaˍ htaꞈ maˇ caˇ leh, yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ maˇ dawˬ ve k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve awˬ shaˍ htaꞈ caˇ leh, ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ ve chaw lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ shaˍ htaꞈ caˇ leh, ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn hk'e, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 26 maˬ, ka naˉ ehˉ 26 te leh awˬ hk'e 30 hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ leh, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ pfuhˍ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tawˆ-e leh Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui a shu yawˇ ready te teh taˍ yoˬ hehˉ tehꞈ tawˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ lawˉ peuˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ, hkaoˍmonˇ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh ngaˬ hui caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon chiˇ mvuh sheˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chaw yaˇ ca veuˬ maˇ g'a ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ to ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. nawˬ ve awˬ to nawˬ ve awˬ shaˍ g'a luˬ g'a shehˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi hkaoˍmonˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ yuˬ taˍ leh, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Awˬ pa Awˬ shaˍ-oˬ, nawˬ leh nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caˉ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, yuˬ caˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ caˉ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo awˬ to tanˇ laˇ ve teꞈ chehˇ yeˬ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw teˇ geh chiˇ mvuh leh yuˬ caˇ ve Awˬ pa-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui chiˇ mvuh peuˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ cawˬ taˍ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh caˇ veuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh teˇ geh caˇ veuˬ. Aˍmenˍ. Mvuhˬ haˉ awˬ caˇ peuˬ htaˇ, kawˆ htaꞈ htawˇ yuˬ leh bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e, kawˆ htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ leh awˬ hk'e bon chiˇ mvuh shaˍ le. Kawˆ awˬ pon teˇ geh bon chiˇ mvuh sheˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ taˍ uiˍ yeˇ a chiˇ ve chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, miˬ guiˬ chi awˬ hk'aw lo ponˬ kuiˬ teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ nawˬ ve awˬ to tanˇ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, nawˬ awˬ suhˍ ngaˬ hui awˬ pon yonˍ yaꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ k'oˆ tuˬ awˬ pon tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, bon chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mehˆ suhˉ lo ngaˬ hui teˇ geh jiˇ loꞈ la leh awˬ hk'e nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ teꞈ shaˉ caˆ chi htaꞈ hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ chi ve htaꞈ htawˇ ngaˬ hui yuˬ leh teˇ geh bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ teꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ chi ve htaꞈ maˇ hpaˆ maˇ guiˇ leh awˬ hk'e teꞈ chehˇ yeˬ chehˇ ve teˇ co-e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve kawˆ awˬ pon, nawˬ ve tanˇ laˇ ve awˬ suhˍ awˬ pon teˇ geh bon chiˇ mvuh leh dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chehˇ yeˬ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chi hk'e teˇ geh yuˬ dawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a peuˬ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ kawˆ chi lehˬ nawˬ awˬ pon tanˇ laˇ ve ngaˬ hui awˬ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kaꞈ teꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui yuˬ leh teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw dawˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw bon chiˇ mvuh leh teˇ geh dawˬ a veuˬ. Aˍmenˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ mehˇ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caˉ leh awˬ hk'e ngaˬ hui haꞈ piˇ ve yoˬ le. Bon uiˍ hkawˇ yaw leh shiˍ piˇ ve, saˍ laꞈ Beˇ leˍ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Hk'e le kaˇ g'awˆ paˍ. Awˬ lawn peuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve leh biˇ shiˆ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, kanˉ te ma kanˉ te paˍ awˬ ta awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e g'a ngaˬ hui k'awꞈ g'a leh teˇ geh bon g'a lawˬ ve pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Saˍ lonˉ Doctor Walter Paneh yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hiˆ yuˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ jehˇ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh k'awꞈ piˇ tuˬ ngaˬ hui cuˇ caˇ veuˬ. Mui hk'awˇ mui leh sheh k'ai laˇ ve awˬ viˉ ma Saˍ ma Hpeˇ liꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ hkawˇ ehˉ sheh k'ai laˇ ve Saˍ lonˉ Saiˉ miˇ leh awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, liꞈ hkawˇ hpiˇ sheˍ te leh k'a laˇ ve le, Saˍ ma Na taˆ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ k'ai laˇ ve Saˍ ma lonˉ Na hawˉ meuˇ le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve Saˍ lonˉ Hteˇ aoˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ teˇ hkui k'o bon shiˉ hk'aˬ yuˬ laˇ tuˬ ve le, Saˍ lonˉ Caˬ shawˉ leh awˬ leh meuˇ Liꞈ hk'aw sheh k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw kanˉ te paˍ kanˉ te ma law-a ve yoˬ. Chaw ngaˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ-oˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te leh awˬ, ngaˬ hui Zoom hk'aw maˇ k'oˆ, oˇ ve Facebook hk'aw laiˉ te leh nyi chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ chehˇ-a leh g'a ga laˇ chehˇ ve, maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ-a ve cawˬ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ hpawˇ chehˇ-a ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ bon uiˍ gaˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve le. Bon hkawˇ na gaˇ ve, teˇ kaˬ le le teˇ mvuhˇmiˬ le le chehˇ-a ve, loꞈ la leh teˇ geh bon g'a lawˬ ve, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ yanˇ le, 7 naˍ riˍ te leh 8 naˍ riˍ awˬ kaˬ lehˉ ca ngaˬ hui beh yuˬ leh, teˇ geh bon k'awꞈ lawˬ la tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ law k'o ngaˬ hui bon lawˬ hpehˇ-a law k'o ha lehˬ ha k'a hk'a chiˇ pehˍ ve liꞈ hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ hkawˇ haꞈ ve teˇ maˇ ve yoˬ. Oˇ ve pa taw leh teˇ geh liꞈ hkawˇ k'awꞈ na tuˬ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ g'a ga yuˬ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Caˇ leh G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh shehˆ g'aˇ teˇ g'uiˬ pa hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, miˬguiˬ chaw ceuˬ chaw yaˇ chi ma ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi ma ve htaꞈ a shaꞈ taˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh miˬguiˬ awˬ co-e awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ, shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ tcuhˉ taˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve cawˇ daꞈ g'uiˇ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ leh teˇ geh oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te chehˇ taˍ ve, yaˇ htaꞈ nyi G'uiˬ yaˇ i yaˇ chi ma ve awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.